Halo logofer, Arbis Cloud di sini langsung kasih ke Pureba. Jadi ini lama berakhir nak gedeng. Hai Noto Kiki. Hai. Saya nggak warna sebenarnya. Udah. Nangku buat sasi biar juga sama ya. Dan cempu gue saja. Lau gila kali ya. Pontum kamu gue lau. Komo. Sini kontra saya sini nalo kado. Komo. Saskiang nan kontra nori kayu. Mama nam cinta dobo, nama nam mulai. Mona Lisa, Dolina, Sunamichi, Madoy. Satu beda. Makin apa sih? Dari Madoy sih kabe ayu. Bye dah doa. Bye. Mona Lisa. Bye lau tu rai sih. Bye lau tu deh. Bye. Sekolah berau sini tang deh. Malangau. Malaino. Ayo, masih kau balapai nak tu bilai. Ha? Nunggu masih kau mana ke sautulah? Ha? Kus. Diri nak ulai sekolah bernai ne. Bah, susah sih kau nanggura. Saya sedar. Aktris berbaik nujub deh malai fer. Views. La. Bisa. Serius? Aku sih lagi sama Dinda. Karena kila jadu. Laudang jadi ramai. Kumpul jen bay. Dia jen sini bay. Lama-lama berai deng. Nangku keep gas negara. Gitu kan. Time pass berai pikadeng ba. Saya buria kanai. Time pass dulu. Nisha. Mobil baru. Habis dah sekalam dengar. Aku kita sih ada ini bukan ya bukan di sana. Oh, ibu ini ya. Tay para pari. Hai. Ay.
गामि लामा बेरायनाय माबायदि मोनदों बेरायफैनानै जोबोर मोजां मोनदों जायगाया जोबोर मोजांखाना थान्दा बेरायफैनोबो हागोन ने आरो सोर सासेखौ फसायो बुंहरनानै लानांगौ मोजांथार सिख्लाफ्रा लायोबा मालाय खेबजायो नामा नोंनि मिनिनायखौसो खेबदों नोंनि मिनिनायखौसो जारौ मोसादों मा मोसानाय जाखो बे गांगुनि ओरै खालाम सोरनि मोसानाय मडेला बिदि ada yang gitu kamdong Pond's powder nih. Tadi tuh kamera bisa baru ya. Jin bukan nama akhlak kau roh jin kata dong dulu. Jin dong dah. Rengkaya, beku buang. Tahu ada nih, haba dah tahu. Gue hati sekali macam apa ya? Jaru oleh musia. Mana? Musa. Bisa grup neng anjing Zulizan Tapi aku musa jadi hai badung thaigo जोङो मोजांथारलै मोसाबाय थानो जायगायाबो जा अन्थाव-बाथावखा आरो deh फैलानि मोसाबोदो फैलानि मोसाबोसिगोन बे बोरैबा इसे मेन्देला खारलांदोब्रा मेन्देला मोसाहैदो नै दाखालि kita mana kita tak kebla ôi agak jangan gudi bawa tanda saya bisa gue butuh dong la naik nomor gue punya ini murah ini kasih tahu masa ini macam aku yang guli bawa tanda calala gue tanda calala Kalau kita cepat mau hang nangis laki tinggal lain kita nak semau nang Aktris godan soलोंनो नागिरदोंमोन गोदान एक्ट्रिस मेन्देला आरो फैलाया हाय नुलाय मेन्देलि मोसानाय बोरैबा इसेन्थै ada logen बोरैबा
다 로킹 나이 나가네 진짜 알라시 잘하니까 신의 카다는 저거 바람이네 아 그다 그거 저거 방금 바람한다 chắc xin na tôi ra cùng là ai da aduh naik pas lazim aku nak ke danjang so my pleader nangis mohora Actressnya soलोंदों बैयो ayo aku semua aku semua ini Nuybiयाबो दुलुलुर साइस आरो ओइ लावजि लावगि बैखौ मा होनांगोन गोदोनि मा सिनेमानि एक्ट्रेसआ दोननांगोनलै बेखौ उरायना उरायना ओमफ्राय नै बेया माबानि देमस्रि दोनदोखा गेमस्रि दोननांसिगोन बेखौ आंना नोंगौ हेलिना आंना गोदोरानो थैदोंना गोदोना गोलावना ओइ ना गोदोनि उरायना मानोमोनलाय उरायना फिल्मावहाय हाय हाय मा दि होननायमोन नामामोनलाय हाय मा दि दै बे बेयाव नङामोन नामाथाय दा बेयावनो दंमोन नामा उरायनो ना आं मिथिया फाथैलाय बिहामजो रानियावसोमोन नामा जानो बाव दंमोन दा मायावमोन एबारसो हाय लोगोफोर जोंहानि मादैनि चेनेलखौ साबस्क्राइब खालामना हो बयबो अननानै आब' आरो आदा बिदामोन बानि बिमानै बिमायमोन बादि आदै मादैमोन बिब' बिदा फंबाय जारुवा हाय मादैनि इउटिउब चेनेलखौ साबस्क्राइब खालाम थांफिनसै एसेयावनो दोनथ'बाय बाय थांसै एबार थाबायबाय आरो ओमफ्राय थांसै मोनाबाय नालाय मालाबा सम लानानै जों फैबावगोन आरो सम लानानै फैबावनोसै जोंनि चेनेलखौ नायनानैल' साबस्क्राइब खालामबाय था लोगोफोर बेलेग जायगायाव थांसैलाय दस्राथिं दिनै ओरैनो गामियाव बेजों बै सासे गोथां गाननायजों मोसानो नागिरदों गोथां गाननायखौ एखे एक्ट्रेस जानो नागिरदों आसोलफ्रा